Perpulungen si ikelengi Tuhan, mari dage sipesikap pusuhta, ukurta, tendita, ras situasita pe. Marilah guna kita ngelakoken perpulungen jabu-jabuta i bas waktu si sendah enda. Guna si enda, mari sipuji lebe Tuhan i bas benaken perpulungenta. Sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 194. Mari ras kita ertoto guna ngorati Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta, ras kita ertoto. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan Dibata si Mada Kuasa, perkuah ras keleng ateNdu tetap isehkenNdu man kami, maka kami pe tetap sehat dingen mejuah-juah, ndatken gegeh i bas Kam nari ndalani kegeluhen enda. Gundari Tuhan, i bas perpulungen jabu-jabu enda, iorati kami ate kami KataNdu. Tuhan si ngajari kami, Tuhan si mereken pengertin man kami, gelah iangka kami sura-suraNdu Tuhan, i bas kami ndalani kegeluhen enda. PesikapNdu pusuh ras ukur kami kerina pe. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan, ngerana dage Kam Bapa, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap guna megikenca. I bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Salam sejahtera bagi saudara sekalian di mana pun berada. Firman Tuhan untuk kita pada PJJ 15 Agustus sampai 21 Agustus tertulis pada kitab Kejadian 25 ayat 27 sampai 34. Demikian firman Tuhan. Lalu bertambah besarlah kedua anak itu. Esau menjadi seorang yang pandai berburu, seorang yang suka tinggal di padang. Tetapi Yakub adalah seorang yang tenang, yang suka tinggal di kemah. Ishak sayang kepada Esau, sebab ia suka makan daging buruan. Tetapi Ribka kasih kepada Yakub. Pada suatu kali, Yakub sedang memasak sesuatu. Lalu datanglah Esau dengan lelah dari padang. Kata Esau kepada Yakub, "Berikanlah kiranya aku menghirup sedikit dari yang merah-merah itu, karena aku lelah." Itulah sebabnya namanya disebutkan Edom. Tetapi kata Yakub, "Juallah dahulu kepadaku hak kesulunganmu." Sahut Esau, "Sebentar lagi aku akan mati. Apakah gunanya bagiku hak kesulungan itu?" Kata Yakub, "Bersumpahlah dahulu kepadaku." Maka bersumpahlah ia kepada Yakub, dan dijualnyalah hak kesulungannya kepadanya. Lalu Yakub memberikan roti dan masakan kacang merah itu kepada Esau. Ia makan dan minum, lalu berdiri dan pergi. Demikianlah Esau memandang ringan hak kesulungan itu. Sampai di sini firman Tuhan. Saudara-saudara yang terkasih di dalam Kristus Yesus, tema PJJ untuk kita, seri pengidah. Pernahkah saudara mendengar seseorang berkata, "Dia itu anak kesayangan ibunya loh," atau "Dia itu anak kesayangan bapaknya loh"? Apakah yang terlintas di pikiran saudara ketika mendengar hal itu? Apakah saudara berpikir bahwa bapaknya atau ibunya itu berlaku tidak adil karena ia lebih menyayangi seorang dari yang lain? Dan bagaimana pula jika saudara sendirilah yang menjadi anak kesayangan itu? Bersalahkah ibu atau bapak yang menjadikan saudara menjadi anak kesayangan baginya? Dan bagaimana perasaan saudara jika anak bungsu menjadi anak kesayangan di rumah saudara? Adakah saudara yang keberatan akan hal itu? Semua orang tua menyayangi anak-anaknya dengan kadar yang sama. Hanya saja, tidak bisa dipungkiri, di antara anak-anak itu ada yang lebih disayangi. Mungkin karena ia adalah anak bungsu, bisa juga karena ia adalah anak sulung, atau karena perilakunya yang menyenangkan hati orang tuanya. Seperti Ishak lebih menyayangi Esau, anak sulungnya, karena ia sering berburu dan makan hasil buruan anaknya itu. Sedangkan si Yakub adalah kesayangan ibunya. Walaupun tidak dijelaskan kepada kita kenapa demikian, tetapi tampaknya Ribka menyayanginya karena ia anak bungsu dan sering tinggal di kemah. Yakub juga begitu. Ia punya anak kesayangannya sendiri, namanya Yusuf. Yakub mengasihinya melebihi saudara-saudaranya yang lain. Dan rupanya bukan hanya orang tua yang memiliki anak kesayangan, tapi Yesus Kristus juga memiliki murid kesayangan, yaitu Yohanes, murid yang duduk dekat dengannya pada waktu perjamuan kudus. Lalu, apakah kita mau mengatakan, "Hendaknya jangan begitu, harusnya semua dilihat sama"? Mungkin memang sebaiknya begitu. Tetapi rasa itu adalah naluri yang timbul secara alami. Jadi, tidak akan bisa diubah karena rasa itu tidak dibuat-buat. Mungkin itulah sebabnya di dalam Kitab Suci tidak ada larangan tentang hal itu. Karena rasa itu adalah sangat natural. Larangan tidak akan pernah bisa mengubahnya. Yang tidak boleh terjadi adalah sikap pandang bulu yang mengakibatkan terjadinya ketidakadilan. Dalam kisah ini tidak ada ditemui ketidakadilan. Yang ada hanyalah soal rasa orang tua kepada anaknya. Si ayah lebih sayang kepada anak sulung dan si ibu lebih sayang kepada anak bungsunya. Dan rasa itu tidak mengakibatkan perlakuan tidak adil. Sekalipun Ishak lebih menyayangi Esau, bukan berarti ia berbuat tidak adil kepada anaknya Yakub. Ia hendak memberkati Esau karena memang Esau adalah anak sulung, dan anak sulunglah biasanya yang berhak menerima berkat itu. Jika pada akhirnya Yakub yang menerima berkat kesulungan itu karena tipu daya ibunya Ribka, itu juga bukan perkara ketidakadilan, tapi karena rencana Allah yang harus digenapi. Allah sudah mengatakan hal itu ketika mereka masih dalam kandungan. Dalam ayat 32 dituliskan, firman Tuhan kepadanya, "Dua bangsa ada dalam kandunganmu, dan dua suku bangsa akan terpencar dari dalam rahimmu. Suku bangsa yang satu akan lebih kuat dari yang lain, dan anak yang tua akan menjadi hamba kepada anak yang muda." Jadi, memang harus seri pengidah supaya terwujud keadilan. Tapi soal rasa sayang tidak bisa dibuat-buat. Itu bisa tumbuh secara alami atau dengan alasan-alasan tertentu tanpa siapa pun dapat mengubahnya. Amin. Kenca enggo kita megiken renungen PJJ enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Ipuji ras imuliaken kami Kam Tuhan, i bas pasu-pasuNdu nandangi kami, enggo begi kami kataNdu mpersingeti kami, gelah kami terbeluh Tuhan, cidahken kekelengen nandangi anak si enggo pelimikenNdu ku tengah-tengah kegeluhen kami kerina. Bujur Tuhan, tetap berekenNdu kami kepentaren, hikmat ras kebijaksanaan. Ipuji ras imuliaken kami Kam Bapa, i bas Yesus Kristus reh kami man baNdu. Amin. Diskusita i bas perpulungen jabu-jabu enda lit dua, sada, kai nge kira-kira si erbanca maka la seri pengidah Isak ras Ribka nandangi Esau ras Jakup? Ya, uga kira-kira akapndu? Jadi, secara umum banci siidah, engkai maka la seri pengidahna, perbahan ia ngidah anakna e, e me si banci menyenangken hatina. Adi siidah ndai, e me karna Isak, ia megah akapna si Esau, sebab si Esau enda rusur ka erburu, janah Isak cocok kal akapna pangan si itasakken Esau i bas hasilna erburu, sementara Ribka megahen ka akapna Jakup, sebab Jakup enda rusuren tading i rumah, janah banci nampati ia. E maka Jakup enda pe idah beluh ka ia erdakan nampati nandena. Bage mungkin seh maka tempa-tempa la seri pengidahna, padahal situhuna harus nge enda igejapkenna maka anakna si Esau ras si Jakup situhuna e pasu-pasu ntah pemere Dibata si mbelin man bana, si harus ikelengina janah ipersiapkenna jadi bangsa Tuhan. Enda ia seh maka tempa-tempa berbeda pengidahna. Penungkunen si nomor dua, uga siban maka seri min pengidahta anak-anak. Jadi, enda pe kuakap enggo lit nge pengalamenndu kerina, uga carana, janah kai ka enggo sibahanndu i bas kam seri pengidahndu nandangi anak-anak. Tapi secara umum, harus kita ngatakenca dingen gejapkenna maka kerina anak si pelimiken Dibata man banta e, em pasu-pasu Dibata si mbelin, si harus sipersiapken jadi bangsa Tuhan. E tanggung jawabta nandangi anak selaku orang tua. Janah harus siakui maka Tuhan Dibata e mereken talenta si pelain-lain, la seri. E maka labo ata mamang, aminna pe kita umpamana sada nande, sada bapa, lit piga-piga sembuyak, labo seri talenta e. E maka i bas kita selaku orang tua, ngidah talenta si pelain-lain i bas anakta e, enda me kemulian Dibata si nibereken man banta selaku orang tua, guna banci pe situmbuh kembangken, seh maka anak kekelengen e kerinana bertumbuh dem alu kinijilen, banci ipakekenna talentana guna kemulian Tuhan, kemalemen ate man banta. Jadi, ola kita ngenen uga siakap cocok banna, maka megah siakap. Tapi, uga talenta si ibereken Dibata e, em jadi kemulian si jadiken i bas kegeluhenna guna pertumbuhen ras kedewasanna ipakekenna guna kemulian Tuhan. Enda kap sitik, bujur. Genduari marilah sipuji Tuhan, i bas kita pe enggo berdiskusi ngorati Kata Dibata, i bas si e sipepulung ka persembahen pengataken bujurta man Tuhan Dibata. Mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta nomor 457. Bagi keleng ate orang tua nandangi kita. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras doa syafaatta, ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu Tuhan, i bas teruh perkuah atendu man kami, kami kerina tetap berekenndu gegeh kengasupen ndalani kegeluhen enda. Terlebih Bapa, arah katandu ipersingetindu man kami, gelah kami erbeluhna mereken pengajaren didiken, rikut pe mereken perhatin nandangi anak kekelengen si enggo pelimikenndu man kami kerina, maka kami pe ngasup guna ndalanken seri pengidah kami, seri kekelengen kami, semaka anak kekelengen e pe nggejapken tuhu-tuhu malem atena, la ia ibeda-bedaken i bas kegeluhenna. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, mindo kami perkuah atendu, gelah tetap demindu kami alu kuasa Kesah Si Badia, semaka ngasup kami tetap guna ngarak-ngarak pertumbuhen, bage pe mereken didiken pengajaren man anak si pelimikenndu man kami. Bage pe Tuhan, sada bagin pasu-pasundu i bas kami melakoken perpulungen jabu-jabu enda, isehken kami persembahen pengataken bujur kami. Alokenndu Tuhan, gelah enda pe banci jadi persembahen si merim, si mehuli, si ngena iakapndu, tetap banci pakeken guna pelayanen tengah-tengah gerejandu. Bage pe ertoto kami man bandu i bas wari sendah enda Tuhan, e me man kerina kekelengen kami, si genduari enda sangana i bas perawaten kerna penakit bas daging kula. E me kekelengen kami Nande Jopi, Nande Enggeng, si genduari enda si irawat i bas Rumah Sakit Mitra Sejati, bage pe kekelengen kami Nora Pertua Emeritus Bapa Juniarti, bage pe Nande Eli Ginting, tah pe Karolia, bage pe Nande Junita Purba, Nini Karoninta Bukit, Diaken Emeritus S.R. Munte, tah pe Nande Heri Tarigan, Bolang Anta Bukit, Nora Pertua Emeritus Bapa Sujana, si genduari enda pe Tuhan sangana irawat i bas Rumah Sakit Sembiring, bage pe kekelengen kami Nande Alpista Pandia, bage pe kekelengen kami Nande Dasar Rustepu, bage pe kekelengen kami Nande Alek Ginting, bage pe kekelengen kami Johana, bage pe Nande Monika, bage pe ras Monika Tarigan, kekelengen kami Bapa Salmon Silalahi, Nini Iting Simon, bage pe kekelengen kami Diaken Ruth Bella Munte, bage pe kekelengen kami Pertua Bapa Natal Saragih, rikut ras Nora, e me Nande Natal Saragih, bage pe kekelengen kami Nande Devia, bage pe permain Bapa Natal, rikut ras kempu si mbaru tubuh, bage pe kekelengen kami Nande Serli, Bapa Tristan Munte, bage pe Tristan Munte, Nande Ignes Tarigan, Pertua Emeritus Bapa Maya Ginting ras Nora, rikut pe ras kempuna, e me Ben Bukit ras Selin Beru Bukit, bage pe kekelengen kami kerna Pertua Nande Nia Barus ras Naras, kekelengen kami Nande Siti Beru Ginting, bage pe kekelengen kami Robi Sembiring, bage pe Ardiansah Munte, tah pe Ucok Munte, kekelengen kami Morina Munte, tah pe ras Paulina Munte, bage pe kekelengen kami Asoka Beru Sembiring, Valentino Sembiring, bage pe Enggeng Sembiring, tah pe Bapa Kristabel ras Nande Kristabel. Bage pe kekelengen kami si tergelar Mario Sembiring, rikut pe Hendra Rukmana Tarigan ras isi jabuna, Tuhan si masu-masusa, gelah mis ia sehat dingen mejuah-juah. Tek kami alu kuasa Tuhan kami Yesus Kristus, kuasa KesahNdu si Badia, si tetap ngarak-ngarak ia, maka ia pe mis sehat dingen mejuah-juah. Tuhan Dibata si Mada Kuasa, ertoto kami man bandu pe, gelah Kam tetap ngarak-ngarak kerina keluarga si tadingken Pertua Emeritus kami Bapa Sujana Ginting, gelah kerina pe banci tetap megegeh dingen alokenna pengabul si tuhu-tuhu si reh i bas Kam nari, tetap ermalem ate pe i bas ndalani kegeluhenna. Bage pe Tuhan, i bas karna situasi bangsa negara kami enda, Tuhan si masu-masusa, gelah banci min tetap bas aman, dame ras tentram, terlebih i bas masa pandemi Covid enda Tuhan, mislah ngadi Bapa alu perkuah ateNdu, gelah banci pe kami kerina malem ate kami, meriah ukur kami ndalani kegeluhen enda. Bujur Tuhan, i bas enda kerina, alokenndulah pertoton ras persembahen kami enda, isehken kami i bas gelar Tuhan kami, Yesus Kristus Juru Selamat kami. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin.